Bia kä mal kä Nuer Online TV, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th mɛ. Ɛn ruac dan banɛ liŋ, banɛ ruac kɛ kui̱ Nuɛri tin te rɛy wec kä Gambela, kɛ dɛɛk dan dɛɛk kä rɔ̱diɛn kɛ jɛ kä social media, kiɛ ta̱a̱ dan ɛn cieŋ kɛn kɛ jɛ kä Gambela. Ban tin kɔn gɔr kɛn kä Facebook ban ruac thi̱n. Kä bi kɔn ta̱a̱ dan dee raan dee rɔɔdɛ cieŋ kɛ jɛ ram mi Nuäär. Banɛ ji̱ kui̱ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ, dee nɛ ruac mɛ, dee nɛ jɛ liŋ kɛɛl. Di jiök nɔ ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Kopi tin kɔn tin ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV bikɛ cua mal a ji̱. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th mɛ Nuɛri dɛɛk kä rɔ̱diɛn kä rɔ kä Gambela kä Facebook kiɛ kä social media banɛ lɛr ban ji̱ liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ, cäŋ kä 9 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn a la̱t kä rɔ̱diɛn. Nuɛri tin te kä Gambela tuɔɔk ɛn ɣöö dɛɛk kä rɔ kɛ ruaacni tin lat kɛn kɛ kä social media. Cɛ tuɔɔk ɛn tämɛn ɣöö tëëkɛ kuëëthni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛ kä social media kɛn ti kɔn la Nuɛri tin te kä Gambela. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn tuɔɔk rik ti ŋuan kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela cɛ kɛ nöŋ kuëëth mi di̱i̱t, nɔmɔ dɛɛk ɛ Nuɛri, ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Nuɛri ti kɛn kɛ rik ti jek kɛn kɛ, kä rik ɛ tɔ̱, kɛ rik ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ rɛy rik ni tɔ̱tɔ̱ ci kɛn ɛ mɛt thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɛ rik tɔ̱tɔ̱ dee kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi tëë kɛ rik mi ci tuɔɔk kä Gambela la lɛ ri ciɛ dɔ̱ŋ dee Nuɛri dee kɛ mat duundɛ ɣöö ci Nuɛri ci kɛn ɛ mɛt thi̱n. Nuɛri ti kɛn kɛ riɛk ɛmɔ kä riɛk tin kɔn tin cuc kɛ kɛ riɛk ti dee kɛn kɛ woc mi ci kɛ rɔ in mat ala kɛl ci rɔ kɛp ala puɔ̱ny kɛl. Ɛn ɛmɔ dee Nuɛri diaal ti rɛy wec kä Gambela dee kɛ moc kɛ lät kɛ ɣöö dee kɛn Nuɛri dee kɛn kɛ gam. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn kuëëth Nuɛri rɔ̱diɛn kɛ jɛ kä social media. Ci kuëëth mi dee Nuɛri mɛn mat amɛn cäŋ. Mi guic kɔn ta̱a̱ dan kuëëth Nuɛri jɛ kɛ social media mɛn wuni ŋuɛni nɛy diaal. Alo ci ciaŋ ɛ wal ala ciaŋ Nuɛri mɛn la kɛ rɔ̱diɛn mat kɛ jɛ, cɛ thil. Ɛn tɛmɛ ci di̱t ni kuëëth ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn la Nuɛri kä ŋuɛni mɛni nɛy ti kɔn ti di̱t. Kä nɛmɛ kulɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä mɛn tin kɔn la mɛn Nuɛri kä social media. Ɛn duɔ̱p ɛmɔ mi dee na kuëëth kɛ jɛ mɔ, kä thil matdä, nɔmɔ nyoth jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee nɛy tin kɔn tin tiɛni dee kɛ ciaŋ da̱ŋ lat kɛ nɛy ti di̱t tɔ̱n dee kɛn a dɔp. Kä jɛn a ciaŋ mi jiääk mi ci rɔ lot, kɛ ta̱a̱ ciaŋ mi da̱ŋ go̱r kɛ ɣöö bi na peace kɛ jɛ. Kä Nuɛri cuc kɛn kä mi no̱o̱ŋ kɛ cuɔ̱c ɛ nyir ɛn te kamnikiɛn. Nyir da̱ŋ te kamnikiɛn ɛ wen, kɛ ɣöö kɛn dääk kä rɔ̱diɛn. Dääk kä rɔ̱diɛn kɛ thuk duëli, ɛ ci mɔ, ɛ ci ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn kɛp ala Nuɛr kɛl. Ɛ jɛn yɛr Nuɛri tin te rɛy wec kä Gambela mɔ. Kɛ ɣöö mi ci Nuɛri cikɛ rɔ̱diɛn kɛp ala kɛl, ɛ bikɛ rɔ car ni ɣöö kɛn i̱ kɛ do̱r, ɛn ɛmɛ jakä Nuɛri kɛ ɣöö bikɛ duɔth jɔk kä bikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn lia̱a̱ di̱i̱t ɛn tuɔɔk rɛy Nuɛri kä Gambela ɛ thil mat kɛ. Duŋni ɛn ɛmɛ bay kɛ jɛ, nɛy ti ŋuan bay kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cuc Nuɛri kɛ jɛ. Bay kɛ jɛ, kɛ ɣöö ca jɛ guic ɛn ɣöö riɛk mi cɛ tuɔɔk kä Nuɛr kɛl a wee a thiec kɛn jɛ ɛn ɣöö Nuɛr ɛn diɛn kiɛ thok duël ɛn diɛn cɛ jac ɛn. Ɛn nɔmɔ jakä Nuɛr kɛ ɣöö bi kɛn cuc ɛlɔ̱ŋ guäthnikiɛn tin kɔn ɛn tekɛ thi̱n. Ɛn kuëth ɛn ci tuɔɔk kä social media cɛ gɔaa kɛ kui̱ do̱r, kä cɛ gɔaa kɛ kui̱ raan bä kä ruaadɛ. Ɛn social media gua̱a̱th mi dee kɔn bum ni rɔ̱dan thi̱n, kɔn dee kɔn la Nuɛri, dee kɔn rik tin kɔn cuc kɔn dee kɔn kɛ lat thi̱n, kä dee kɔn duɔ̱p kɛ naan dee kɔn tekɛ mat kɛ jɛ bä dee kɔn lat thi̱n. Duŋni ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö nɛy ti kɔn tekɛ social media ci di̱t ni kuëth kä kɛ. Ɛ cäŋ ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö dee raan dee rɛ jɛ gɛr kɛ luäk, bɛ kɔn kuëth dɔ̱ŋ bi luäk bi kulɛ ben kɛ kɔrɛ. Kä nɔmɔ ɛ mi yɛn Nuɛri guäthni diaal. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ Nuɛri dääk kɛn rɔ̱diɛn kä rɔ kä Gambela kiɛ kɛ ruac in gɔn gua̱rkɛ kä social media kɛ kui̱ Nuɛri. Jɛn lɛ da̱a̱n di kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛn jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.